Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз Цыбыртӕн абон эфиры. Абоны ӕфсӕддон развӕдсгарӕджы бон уыдон ӕрвылбон дӕр ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ разӕвӕрд хӕстӕ. Ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмон ныхас» уый ахсджиаг бынат ахсы нӕ республикӕйы нырыккон историйы. Фембӕлд уӕрӕсейаг артист Евклид Кюрдзидисимӕ стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта Хуссар Ирыстонаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Абон нысангонд цӕуы ӕфсӕддон развӕдсгарӕджы бонӕй. Уый цытӕн ӕфсӕддонтӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта къорд службӕгӕнӕджы. Уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розӕйы репортажы. Развӕдсгарджытӕ ӕппӕт хӕстон архайдтытӕ дӕр сты раззагон хаххыл. Уыдоныл баууӕндынц иуыл зындӕр хӕстӕ сыххӕст кӕнын. Бирӕбӕрцӕй уыдоныл у баст, хӕстон архайдтытӕн сӕ фӕстиуджытӕ цахӕм уыдзысты, уый. Хӕстон развӕдсгарджыты бон нӕ республикӕйы нысан кӕнын райдыдтой 2003-ӕм азӕй, Хъахъхъӕнынады министрады хицӕн развӕдсгарӕн батальон саразыны фӕстӕ. Фӕлӕ хӕстон развӕдсгарынады кадджын традицитӕн нӕ республикӕйы бындурӕвӕрд ӕрцыд нӕуӕдзӕм азты райдианы Джиоты Аланы къухдариуӕгадӕй. Войсковая разведка Национальных вооруженных сил стала школой отваги и мужества, чести и достоинства для многих поколений защитников Отечества. Патриотизм, высокое сознание, готовность к выполнению любого боевого приказа стали отличительными чертами воина-разведчика. Первое разведывательное подразделение было создано в составе мотострелкового батальона от Республики Северная Осетия-Алания смешанных сил по поддержанию мира в зоне конфликта под непосредственным контролем первого командующего вооруженными силами Южной Осетии Джиоева Алана Сугратовича. В составе подразделения проходили службу молодые ребята, которые высшей своей целью считали служение Родине и отстаивание ее национальных интересов. Воины-разведчики были в первых рядах защитников, проявили образцы мужества и героизма, в том числе в Северной Осетии, в Абхазии и в других горячих точках при защите территориальной целостности от посягательств коварных врагов. Сегодня в строю разведывательного батальона Министерства обороны находятся воины, имеющие неоценимый опыт ведения боевых действий. Молодые лейтенанты, успешно окончившие военные академии и военные училища Министерства обороны Российской Федерации. В строю обладателей голубых беретов, прошедшие все квалификационные испытания и подтвердившие право ношения этого символа профессионализма и несгибаемой силы духа. Товарищ Верховный Главнокомандующий, от имени всех военнослужащих Министерства обороны разрешите выразить вам слова признательности и благодарности за внимание к вооруженным силам Республики Южная Осетия. Товарищи солдаты и сержанты, офицеры и генералы, поздравляю всех с праздником! Ура! Ацы профессийы адӕймӕгтӕ ӕрмӕст ӕфсӕддонтӕ не сты. Уыдон хӕсджын сты, цӕмӕй сӕм уа бирӕ информаци, зоной иннӕтӕй фылдӕр, хъахъхъӕной сӕ райгуырӕн бӕстӕйы интерестӕ ӕрмӕст йӕ территорийыл нӕ, фӕлӕ ма куы бахъӕуа, уӕд уымӕн ӕддейӕ дӕр. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ развӕдсгарӕг къордтӕ стыр хайбавӕрд бахастой знаджы ныхмӕ тохтӕм. Сӕ арӕхстдзинад райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны развӕдсгарджытӕ равдыстой 2010 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр. Уӕлдӕр командӕгӕнӕг банысан кодта, гарзджын тыхты иуыл сӕйрагдӕр критеритӕй фыццагдӕр кӕй у дисциплинӕ. Сӕйраджыдӕр ӕфсӕддон дисциплинӕимӕ баст у ӕфсӕддон хӕс куыд ӕххӕст ӕрцӕудзӕн, уый. Кадджын традицитӕ хъуамӕ дарддӕргонд ӕрцӕуой, банысан кодта президент ӕфсӕддонтӕн арфӕ ракӕнгӕ. В этот день хочется пожелать вам доброго здоровья, бодрости духа, неувидаемого настроения, и чтобы желание служить с честью и достоинством в рядах вооруженных сил Республики Южная Осетия всегда у вас было в сердце, и чтобы вы все приказы командиров, начальников выполняли точно, качественно и в срок. Подразделения Министерства обороны отличаются дисциплиной. В последнее время Действительно, есть видение того, что дисциплина в войсках вырастает и выросла в разы. Я уверен, что и в дальнейшем солдаты и офицеры, которые проходят службу в подразделениях разведки, будут достигать высоких результатов в боевой, в политической подготовке. И уверен, что все поставленные цели вами будут выполняться. Я от всей души поздравляю каждого из вас отдельно, всех вместе с профессиональным праздником. Желаю, чтобы ваш профессионализм двигался вперед, чтобы он поднимался на качественно новый уровень, и чтобы враг трепещал от слова «разведчик Республики Южная Осетия». Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны иууыл хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Уымӕй уӕлдай ма цалдӕр ӕфсӕддоны рацыдысты квалификацион басгӕрст, ӕрвгъуыз берет хӕссыны бар сын цӕмӕй уа, уый тыххӕй. Уыдон сын радта уӕлдӕр командӕгӕнӕг йӕхӕдӕг. Цытджын рӕнхъон ралӕуд уыд, Хъахъхъӕнынады министрад нырӕй фӕстӕмӕ кӕм уӕвынад кӕндзӕн, уыцы ног бынаты. Ӕрдӕг азмӕ ведомствӕ ныццалцӕг кодтой бӕстыхай, службӕ кӕнынӕн дзы арӕзт ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрзылд бӕстыхайыл, федта командӕгӕнӕн пункттӕ, штаб, казарма, актон зал, спортӕй архайынӕн дӕр дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ. Спортивон залы ӕвӕрд ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ, службӕ кӕнынӕн арӕзт ӕрцыдысты иууыл хуыздӕр уавӕртӕ. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Медиацентр Иры та уагъд ӕрцыд тымбыл фынг. Ныр та йӕ хайадисджытӕ ныхас кодтой ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмон ныхас»-ы архайды тыххӕй. Сӕ фылдӕр уыдысты уӕды цауты хайадисджытӕ. Нӕ паддзахад саразыны хъуыддаджы ӕхсӕнадон змӕлд «Адӕмон ныхасӕн» цы стыр роль ис, уый тыххӕй ныхас цыд, медиацентры цы тымбыл фынг уагъд ӕрцыд, уым. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг Гаглойты Иринӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта, ацы змӕлд кӕй фӕзындис 30 азы размӕ ӕмӕ аккаг ныхкъуырд кӕй дӕттой уыцы рӕстӕджы Гуырдзыстоны паддзахады шовинистон политиктӕн. Который называется «30 лет спустя», посвящен он 30-летию Адӕмон Ныхас. Я вот, начиная нашу встречу, хочу сразу сказать, это настолько достойная дата, что, конечно, хотелось бы видеть всех, кто тогда принимал участие в судьбе своей Родины, принимал достойно в ней участие. Потому что Адӕмон Ныхас, наверное, за всю историю, я даже не знаю, сможет ли кто-нибудь превзойти это когда-нибудь, по количеству, по массовости самая многочисленная организация была. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн йӕ мысинӕгтӕ радзырдта уыцы азты цауты активон хайадисӕг, абон нӕ бӕстӕйы экономикон райрӕзты министр Кокойты Геннадий. Мы прекрасно понимали, что отделение вместе с демократической Грузией, так как это было в 18 году, и так как нам говорил партийный руководитель тогда, что вот, мол, куда Грузии деть эти 3 года, 3 года своей истории, они, короче говоря, были, оказывается, очень важны. Да. Учитывая эту опасность и учитывая то, что обретение Грузии независимости, да, неизбежно повлечет за собой вооруженную атаку на Южную Осетию, на национальные меньшинства вообще и так далее. Уый ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ирон адӕм уӕд Гуырдзыйы домӕнтыл куы сразы уыдаиккой, уӕд нӕ цадӕггай фӕтардтаиккой нӕ зӕххытӕй. Ахуыргонд Битарты Зоя дӕр радзырдта йӕ мысинӕгтӕ уыцы уӕззау бонты тыххӕй. Уыдон ӕппӕт тыхтӕй дӕр кӕй архайдтой нӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныныл. Ацы ӕхсӕнадон змӕлды ном кӕцӕй равзӕрд, уый банысан кодта, зӕгъгӕ, поэт Икъаты Владимир бахаста ахӕм фӕндон, ӕмӕ адӕмы фылдӕр сразы сты йемӕ. Уый фӕстӕ арӕзт ӕрцыдысты программӕтӕ, ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ ӕмӕ сидтытӕ. Джиоты Мурат дӕр банысан кодта «Адӕмон ныхасы» стыр роль уыцы рӕстӕджы ӕмӕ фӕндон бахаста уыцы цауты хайадисджыты мысинӕгтӕ ӕмӕ ӕндӕр документтӕ мыхуыры рауадзын. Тымбыл фынджы хайадисджытӕ банысан кодтой ацы змӕлды лидер Цоциты Аланы стыр хайбавӕрд нӕ паддзахады сырӕзты хъуыддагмӕ, кӕцы уыцы рӕстӕджы уыд иууыл зынгӕдӕр адӕймаг нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон политикон царды. Гӕззаты Елена, Устат Зауыр, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Адӕмы иудзинады боны цытӕн Цхинвалы уыд фидауынгӕнӕджы ордены кавалер Евклид Кюрдзидисы концерт. Актер нӕ республикӕйы уыд 2008 азы хӕсты фӕстӕ дӕр. Бердзенаг актеры концерт сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты цы тӕлмӕнтӕ сывзӕрын кодта, уыдон тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Уый уыдис, ӕцӕг ферохгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм сфӕлдыстадон изӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист, Фидыдад хъахъхъӕнджыты ордены кавалер Евклид Кюрдидис ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Адӕмты иудзинады бонмӕ бердзенаг актер радта концерт Хуссар Ирыстоны. Уый Ирыстонмӕ ӕрцыд Россотрудничествойы ӕрхуынмӕ гӕсгӕ. Зынгӕ актерӕн ацы балц Ирыстонмӕ у ныр дыккӕгӕм хатт. Фыццаг хатт та ӕрцыд 2010 азы хӕсты фӕстӕ. Уый дӕр уӕд уыцы уӕззау бонты Хуссар Ирыстонмӕ цы бирӕнымӕц адӕм ӕрцыд, уыдон нымӕцы. Уӕд ын лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисты ном дӕр. Зынгӕ актер Цхинвалы адӕммӕ рахаста концерт импровизаци. Сценӕмӕкӕсӕгӕн фадат уыд актеры аивад базонынӕн. Актер сценӕйӕ ӕрсидт, цӕмӕй адӕм кӕрӕдзи уарзой, аргъ кӕной ӕцӕг адӕймаджы удыхъӕды миниуджытӕн. Уыдоныл рӕстӕг никуы фӕуӕлахиз уыдзӕн. Если мы не будем заниматься культурой и душой своей, вряд ли мы к чему-то придем, к счастливому. Хотя, главное, будьте здоровы. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артистты репертуары ис бердзенаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзагыл зарджытӕ ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ. Стыр экраныл ӕвдыст цыдысты йӕ фильмтӕ ӕмӕ видеороликтӕ спектакльтӕй. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕндид, цӕмӕй сӕм бафтауа ирон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны бауарзтон мӕ фыццаг ӕрцыдӕй, ӕмӕ алы хатт дӕр фӕмысын хъарм ӕнкъарӕнтимӕ. Мне очень приятно, это такая поддержка оттуда, из Родины, из древней, которая нас объединяет. И мне так приятно, что вы здесь живете, что вы не предали эту страну, где вы выросли, а может быть, приехали и живете, что вы ее не оставили, вы ее также любите. Вы знаете осетинский язык, обещаю, тоже начну учить его. Вот выучил одно слово, сейчас, может быть, ошибусь или нет. Бузныг. Правильно я сказал? Правильно? Нет? Нет! Надеюсь, не отберут у меня звание заслуженного артиста Южной Осетии. И спасибо вам большое вот за эту любовь к этой маленькой, красивой, зеленой, горной и солнечной республике и стране, в которой живет всего-то 50 тысяч человек. Но каких? Евклид Кюрдидисӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов дӕр. Друзья, мы сегодня присутствовали на большом празднике. И этот праздник нам предоставил вот такой человек, у которого горячее сердце и большой-большой дар. У меня соседи рядом с ним говорят: так быстро концерт пошел. Да, видно, у нас сердца бились в ритм, мы дышали одинаково. Вот поэтому так он быстро пошел. Творческих успехов ей, больших сцен, и чтобы много-много было. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг загъта, Евклид Кюрдидисы ма ноджы кӕй ӕрхондзӕн Цхинвалмӕ, куыд кинофестиваль кӕнӕ фестивалы организатор. Уырыссаг актеры концерт ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ ирон сценӕмӕкӕсӕгыл. Адӕм концертӕй райстой ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Залы уыд ахӕм адӕм, кӕцытӕ рагӕй фӕстӕмӕ цӕрынц Хуссар Ирыстоны, фӕлӕ сты бердзенӕгтӕ. Сӕ иу Ольга Михайлиди. Конечно, ждать всегда большого артиста – это для нас большой праздник, потому что народ у нас талантливый, артистов у нас талантливых много. И когда нам приезжают извне, приносят немножко другую культуру, конечно же, мы готовы всегда духовно обогащаться. Но для меня вдвойне получился праздник, потому что нас мало, но мы в тельняшках. Я здесь, на своей родине, как говорится, осетинская племянница, но папина кровь, она все-таки папина кровь. И для меня это особо значимо, потому что отца моего уже больше 10 лет нет в живых. И для меня любая родная душа, тем более он корнями из тех же краев, откуда и мой папа, для меня это был подарок судьбы, потому что он не просто талантливый человек, он еще и мой земляк. Такой хороший, теплый концерт, духовно обогащенный. Этот человек внес такой позитивный оттенок в нашу жизнь. Да? Столько лет мы все время с такими тяжелыми нашими годами, да, и теперь я получила огромное удовольствие. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, концерты фӕстӕ уыдысты хуызистытӕ, автографтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕнӕниздзинад ӕмӕ хорз фӕндиӕгтимӕ. Чертхъоты Регинӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ у спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл та ацыд президенты кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй. Бӕрӕг ӕрцыдысты уӕлахиздзаутӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ футболӕй президенты кубок рамбулыны сӕраппонд республикон турнир. Ерыстӕ стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕ. Сӕйраг призыл тох кодтой 17 командӕ. Абон финалон хъазты фембӕлдысты Паддзахадон ӕдасдзинады комитет ӕмӕ Хъайтарты уынджы командӕтӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕ турнир рамбылдта фарон ӕмӕ та ныр дӕр фӕндыд сӕйраг приз йӕхимӕ ныууадзын. Уымӕ гӕсгӕ фыццаг минуттӕй стыр тыхтӕй абырста размӕ, фӕлӕ 16 минутыл бауагъта контратакӕ. Хъайтарты уынджы командӕйы футболист Бететы Маратӕн бантыст рӕсугъд пурти бакъуырын. Хыгъд байгом кӕныны фӕстӕ дӕр хъазты стыр ивындзинӕдтӕ не рцыд. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕйы футболисттӕ ӕппӕт тыхтӕй цыдысты атакӕ. Хъайтарты уынджы командӕ та фыццаг рады йӕ хъус дардта йӕ къулдуӕрттӕм. Хъазты фыццаг ӕмбисы кӕронмӕ ма 5 минуты куыд хъуыд, афтӕмӕй та Хъайтарты уынджы командӕйӕн бантыст дыккаг пурти бакъуырын дӕр. Ногӕй та расгуыхт Бететы Марат. Хъазты дыккаг хайы дӕр цыд карз спортивон тох. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕйӕн бантыст иу пурти бакъуырын, расгуыхт Бекъойты Ацӕмӕз. Уӕдмӕ сын цалдӕр хорзгӕнӕны хыгъд сӕмхуызон кӕныны тыххӕй, фӕлӕ ӕнтыстджынӕй ахъазыд Хъайтарты уынджы къулдуаргӕс ӕмӕ командӕйӕн бахъахъхъӕдта уӕлахиз. Турниры хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ схорзӕхджын кодта фӕуӕлахизуӕвӕг командӕйы. Дыккаг аз уазӕм ацы турнирмӕ, куыд уынӕм, афтӕ азӕй-азмӕ уӕдӕ цинзинад хуыздӕр кӕнӕм. Азӕй-азмӕ ӕвзонгдӕр лӕппутӕ рахизын байдайынц полемӕ, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый хорз у. Ӕз хъуыды кӕнын афтӕ, ӕмӕ йӕ раздахын хъӕуы куыд регулярный чемпионат. Афтӕ саразын хъӕуы, цӕмӕй нын ацы чемпионат 2-3 бон ма уа, фӕлӕ уа азы кӕронмӕ. Районтӕ, горӕты районтӕ, структурӕты къордтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ хуыздӕр уыдзӕн, ууыл мӕнӕ ныхас кодтам, ӕмӕ ма ноджы ахъуыды кӕндзыстӕм, ӕмӕ куыд хуыздӕр у, ӕмӕ куыд фылдӕр адӕм райсын хайад нӕ турниры, афтӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуы саразын. Спортмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕлын, мӕ кӕд бынтон стыр хъусдард нӕй, уӕддӕр нӕ бон кӕуылты у, ууыл та архайӕм, цӕмӕй не взонг фӕлтӕр спортыл хӕст уой, уый футбол уа, кӕнӕ ӕндӕр ӕндӕр спорты фадыгтӕ уой, фӕлӕ кӕй раздӕхдзыстӕм ӕмӕ кӕй ӕххуыс кӕнӕм, уый бӕрӕг у. Ӕрмӕст мӕнӕ сабатбоны Ирыстоны ӕртӕгъуызӕй уыдис ерыстӕ. Уый дын футболӕй, уый дын ленк кӕнынӕй, уый дын шахматтӕй. Ӕмӕ афтӕ нӕ кӕстӕртӕ, нӕ фӕсивӕды куы фӕчӕдох кӕнӕм, цӕмӕй спортыл ныххӕссой, спорты уылты ахуырыл ныххӕссой, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ рӕсугъддӕр ис. Турниры бронзӕйон призертӕ та систы Хъахъхъӕнынады министрады хъазджытӕ. Фӕбӕрӕг сты ерысты хуыздӕр хъазджытӕ ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг. Хуыздӕр тӕрхонгӕнӕджы приз райста Тедеты Александр. Сӕ амплуаты хуыздӕр хъазджытӕ та систы Багаты Дзамболат, Бекъойты Олег, Цхуырбаты Руслан ӕмӕ Бететы Марат. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд Артур Урбицкий. Спасибо за поздравления. Впервые участвую в вашем турнире. Организован довольно-таки неплохо, что хочу сказать в плане организации. Достойные команды, много команд. Изначально у нас в группе была очень сложная группа, вот, с кем мы играли. Также они у нас были в группе. Вот, что хочу сказать. Благодарен вообще всем за этот турнир. Я впервые в нем участвую. В первую очередь вот этим ребятам, нашей команде и, конечно же, организаторам. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны церемонимӕ хайад райстой футболы федерацийы президент Джиоты Алан, спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь, парламенты депутат Касаты Ацӕмӕз ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ сӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 5. Дзауы районы ивгӕ сӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы та уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 2. Ленингоры районы дӕр хурбоныгъӕд, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ сӕст, бонӕй 15 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ фембӕлдмӕ эфиры.